Tako' nototè dâ' ka kalakowan-kalakowan sè jhubâ', karna è zamanna Kanjeng Nabi nèka kajhubâ'ân adâ' sakalè. Sobung sakalè kajhubâ'ân, palèng bhâghus-bhâghussa zaman, zaman Kanjeng Nabi, khairul qurun qarni. Samarèna nèka pon cem-macem ponan. Samarèna wafatta Kanjeng Nabi nèka ampon cem-macem pon. Aliran kah, kemaksiatan kah, tapè tettep ghi' terkendali. Tapè zaman Kanjeng Nabi nèka, subhanallah, palèng bhâghus-bhâghussa masa otabâ zaman, zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka atanya Sayyidina Hudzaifah ghellâ', "Faqultu, ya Rasulullah, inna kunna fi jahilatin wa syarr, faja'ana Allahu bihadzal khair." Ya Rasulullah, dân kaulâ nototè dâ' ka zaman jahiliyah bân kajahatan-kajahatan bân kaburukan-kaburukan sè èlakonè neng zaman jahiliyah. "Faja'ana Allahu bihadzal khair," maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan kepada kita kebaikan ini, yakni agama Islam. "Fahal ba'da hadzal khair min syarr?" Apakah setelah kabhâghusân nèka bhâkal bâdâ kajhubâ'ân, ya Rasulullah? Apakah samarèna kabhâghusân nèka bhâkal bâdâ napa? Kajhubâ'ân. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Na'am, iyâ, bâdâ." Samarèna kajhubâ'ân, yakni jahiliyah, dâteng kabhâghusân, apakah marè kabhâghusân nèka bâdâ kajhubâ'ân, ya Rasulullah? Kaulâ tako' nototè dâ' ka kajhubâ'ân nèka. Qala, "Na'am," bâdâ. Qultu, "Wa hal min ba'di dzalika syarr min khair?" Ponapa bâdâ dâri kabhâghusân nèka, min ba'di dzalika syarr, dâri kajhubâ'ân ghellâ' bhâkal bâdâ kabhâghusân? Setelah keburukan akan ada kebaikan? Faqala, "Na'am." Bâdâ polè dhâggi' kabhâghusân samarèna kajhubâ'ân sè manimpa sè terjadi jârèya. "Wa fihi dakhanun." Qultu, "Wa mad dukhnu, wa ma dakhnuh ya Rasulullah?" Ponapa ka'dinto dakhnun ka'dinto ya, dakhanun ka'dinto ya Rasulullah? "Qaumun yahduna bi ghairi hadzain ta'rifu minhum wa tunkir." Bhâkal bâdâ èngghi panèka sè èkoca' napa nyamana, dukhan ghellâ', dakhan ghellâ'. Dukhan, beliau berkata, "Apakah sè èkoca' dukhan ka'dinto, ya Rasulullah?" Maka beliau berkata, "Suatu kaum yang mereka berpetunjuk dengan bukan petunjuk dariku," kata Nabi. "Kamu mengenal kepada mereka dan kamu mengingkarinya." Bhâkal bâdâ orèng sè apendapat kaum sodomi rè ta' pa-apa. Terjadi ongghu mangkèn, Pak. Bahkan ngaranèn carètana Al-Qur'an kaum Nabi Lut nèka coma ta' bisa dipertanggungjawab kebenarnya, ta' patè otentik kebenarannya. Korang valid bhâsana rèng mangkèn. Al-Qur'an nèka diragukan, jân. Nèka orèng-orèng sè èkoca' GIL, Gerakan Islam Liberal. Dhâddhi orèng lakè' padâ lakè' ta' pa-apa. Lho, kaum Nabi Lut ancamanna bânnya'. Oh, carèta jâ' kong-angkalèro, jân. Nèka GIL nèka. Bânnè gerakan Islam liberal, tapè gerakan iblis liberal nèka. Karena ngerosakè Islam nèka nyamana. Nah. Dhâddhi bâdâ orèng sè berpendapat bânnè kalabân tang petunjuk. Ngala' bânnè petunjuk dâri engko'. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Apakah samarèna nèka bâdâ kabhâghusân, ya Rasulullah? Setelah bâdâ orèng-orèng sè nga' nèka, yakni napa nyamana, sè berpendapat bânnè dâri tang pendapat, sè ngala' petunjuk bânnè dâri tang petunjuk. Atanya polè sahabat Hudzaifah ghellâ', "Napa ghi' bâdâ kabhâghusân polè, ya Rasulullah, samarèna kajhubâ'ân panèka?" "Na'am." Iyâ. Bhâkal bâdâ. Sèra panèka, ya Rasulullah? Dzalika, bhâkal bâdâ, na'am, du'atan ila abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadzafu fiha. Bhâkal bâdâ polè kajhubâ'ân jârèya orèng sè adâ'wah, orèng sè ngajhâk dâ' ka labâng-labâng naraka Jahannam. Qultu, "Ya Rasulullah, hum min jildatina? Apakah mereka dari golongan kita, ya Rasulullah?" Atanya polè sahabat nèka. "Wa yatakallamuna bi alsinatina," apakah mereka berbicara sebagaimana kita berbicara? Bahasana. Na'am, bahasana padâ, kaollè'an padâ. Bahasana padâ, kaollè'an padâ. Maka sahabat nèka atanya, "Qultu, fama ta'muruni in adrakani dzalik?" Apa yang engkau akan perintahkan kepada kami jika kami mendapati atau menemui zaman yang seperti itu, ya Rasulullah? Maka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam beri solusi, beri cara, "Talzam jama'atan minal muslimin. Talzam jama'atal muslimin wa imamahum." Lazimi jamaah yang terbesar dari umat Islam dan pemimpin-pemimpin umat Islam sè kennèng ètoro', imamah. Noro' sebagian besar umat Islam, jhâ' noro' bagian sè kelompok-kelompok kecil nèka. Walaupun berpendapat ollè sodomi, ollè, jhâ'. Toro' jamaah dari umat Islam, kebanyakan umat Islam bân imamah orèng sè kennèng toro'. "Qultu fa in lam yakun lahum jama'ah wala imam." Kadhipon ponapa mon orèng nèka ta' mangghi jamaah, ta' mangghi imam, ta' nemmo kebanyakan umat Islam è sa'at panèka, ya Rasulullah? Tadâ' orèng sè ètoro' è sa'at nèka. Nototè dâ' orèng karè bâ'-jubâ'ân malolo, terros dâ' remma napa sè èparbuwâdhân neng zaman panèka? "Fa'tazil tilkal firaqa kullaha." Bâ'na mon nemmonè kantha jârèya, wis, tinggalkan. Golongan-golongan firaq, firaqa kullaha, sakabbhiyânna orèng golongan A, golongan B, jamaah A, jamaah B, aliran A, aliran B, jhâ' toro', mon pajhât adâ' sè ètoro'a. "Walau an ta'dha bi asli syajaratin hatta yudrikakal maut wa anta ala dzalik." Jhâ' sampè' kakè wara kalowar dâri bungkona, seakan-akan kakè walaupun matè kaangghuy ngèkè' kaju, lebbi bhâghus tènèmbhâng kakè noro' golongan orèng-orèng sè ta' ngajhâk tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka pon èghâmbhârraghi, Pak, bi' sahabat Hudzaifah. Bisa èbâjângaghi, cerdassa sahabat Hudzaifah. Bânnè coma atanya sè bhâkal terjadi, tapè atanya apa sè harus èkerjakan è sa'at panèka. Satèya kajhubâ'ân apa sè tadâ'? Dâri nabi-nabi sampè' nabi terakhir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbhi nèka mangkèn èlakonè kabbhi. Sodomi lakè' padâ lakè'en, satèya bâdâ. Ayo, apa sè tadâ' satèya? Bâdâ kabbhi, Pak. Bâdâ kabbhi mangkèn. Binè' padâ binè'en, bâdâ. Lakè' padâ lakè'en, bâdâ. Bâdâ kabbhi. Ngèco' tèmbhângan, bâdâ. Kajhubâ'ân-kajhubâ'ân bilân nèka sè èlakonè bi' ommat-ommat lambâ' sehingga èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkèn pon terbukti bâdâ ongghu emponan, terjadi kabbhi emponan. Sakèng ghi' dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Wallahi, mon bânnè ommaddhâ Kanjeng Nabi, ancor kabbhi sè bâdâ nèka, Pak. Karna pon Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah," tang ommat-ommat sè èkabellas dening Allah Subhanahu wa Ta'ala.